bysedd yr ewin yn plethu alaw ar gregin gwynion dy Aberdy. Ymysg yr heli mae dagrau'n croni ar ceri crynion bach yn glwstwr tlws ar draeth fel geiriau cyntaf plentyn bach dy eiriau di. Yma o gollyngaist hwy pan gefais dy ddwyn blentyn yr heilwen a throi mewn cell a gyda ffreu